Lôn adalah salah satu mantan anggota DPRA, yaitu lé ketua daripada Komisi C yang membidangi anggaran. Jadi, lakée keujelaskan bunoe, memang ka jelas mandum nyan. Ka jelas, hana payah tapeujelas lé. Jadi, di sinoe lôn menyatakan dukungan, ya, kepada Pak Irwandi Yusuf. Karena gobnyanlah seorang pemimpin yang bisa membawa perubahan kepada Aceh. Jadi, rakan-rakan lôn pih akan mendukung daripada Pak Irwandi Yusuf sebagai gubernur 2017 trok 2022. Insya Allah, geutanyoe mendukung mandum. Ya, ya. Kiban Teungku Syekhu, Teungku Kafi. Teungku Syekhu, Kafi. Maaf, Bang. Lôn trok bak ureueng chik Sireurab, u di Pantai Cermin, u di Wela, u di Meulaboh, u di Nagan Raya. Walaupun ureueng Nagan Raya na, lôn rasa weueh até bacut hai peugah, lôn dalam anggota DPRA cit. Nyoe kon masyarakat, Bang. Anggota AM, Aceh Merdeka. Nyoe awai. Oh nyan GAM. Oh nyan Bang Agam. Oh nyan KPA. Oh nyan 2000 padum Bang Sanusi? 2007, 2007 dengan 2012. 2007. Ha? 2009 dengan 2014 dan menjadi kuli masyarakat Aceh Barat. Sesuai dengan Walid peugah bunoe, Bang Irwandi teken dayah meulasah meuseujid, TPQ, musala teupat bacut. Dan modal usaha fakir miskin untuk yatim, inong balée dan kaum duafa. Nyoe pat nyan nyang teken, nyang teken. Kamoe manusia nyang peuék rak. Ureueng nyoe nyang meulakée. Insya Allah dari Nagan Raya, Teungku Lahriman kana sajan lôn, Bang Sanusi pun kana sajan lôn. Lôn salah sidroe anggota AM, nyoe awai, Aceh Merdeka. Di balek bak nyan disebut lom GAM, Gerakan Aceh Merdeka. Di lheueh di bak nyan dipeugah lom lé masyarakat Aceh, Agam, Angkatan Gerakan Aceh Merdeka. Oh lheueh nyan KPA, Komite Peralihan Aceh. Oh lheueh nyan PA. Beuteupeue lé ureueng nyoe, ureueng Meulaboh, ureueng Wela, ureueng Aruman, bahkan ban sigom Meulaboh, bahkan ban sigom Aceh. Lôn keunong peue? Lôn keunong peue? Peucat. Gara-gara geupeugöt dayah, meulasah, meuseujid, TPQ, musala dan teumpat tawajoh. Nyan untuk iman dan untuk Islam. Nyoe keuh nyoe lé Murtada. Nyoe lé Murtada. Meunyoe na kata-kata, meunyoe talo kamoe lam peujuangan, meutimba, aneuk beudé lhèe neuk neujok. Sa keu mak geutanyoe, dua keu mak keu yah geutanyoe, lhèe keu juta keu geutanyoe. Hana aneuk beudé untuk masyarakat. Bahkan TNI, Polri na inoe. Nyoe lakèe meu'ah Pak Polri. Di ureueng nyoe pun hantom pernah geutimba, kan? Meunyoe peugah hana sah, hana salah. Nyoe keuh nyoe tujoh tadukung Bang Irwandi Yusuf lom. Sibagoe gubunur Aceh, na pakat? Pakat. Bèk kheun na, na kadang na, oleh ente. Na pakat? Setuju. Alhamdulillah, kamoe di Wela mandum peumatagam na inoe. Meunyoe Bang Wandi geupeutanyong, beuék ateueh Bang Wandi. Mak cuman kamoe meulakèe dari kombatan GAM, beumeurumpok langsung deungon Bang Wandi. Beutôi tiga Bang Wandi. Na watèe, Bang? Hai na. Na, alhamdulillah. Berarti Bang Wandi nyoe tokoh peujuangan cit. Lôn sidroe kombatan GAM. Lôn dari Wela. Pun panglima sagoe, nyoe panglima daerah. Nyoe lôn Wela. Nyoe lôn Wela, baroe di luwa putôh. Nyoe nyang nyata. Nyoe lôn Wela nyang nyata. Uroe nyan cuman geungieng foto, foto nyan na kheueh peue kheun? Bayangan. Nyoe ngon asli. Terima kasih, Meunci, Cera, baik pun Meulaboh ataupun Nagan Raya, bahkan ban sigom Aceh. Nyoe keuh nyoe lé Murtada kombatan GAM nyang dipecat, geupeugöt dayah meulasah meuseujid, TPQ, musala, teumpat tawajoh dan modal usaha keu fakir miskin dan yatim inong balée rumoh duafa. Keu bukti dan saksi umpama Sanusi, tapi sampai keubah anggota DPR, DPRA. Terima kasih bang dan abu-abu dan Mamadu Meunci Cera, kon beungèh cit lagèe nyoe si pu lé Murtada.